Assalamu alaikum, musidɓe yiɓɓe wonɓe ndaarde Actu Comédie ka chaîne Ama Champion, mi salminii on. Kala innde mum e yettoore mum, kala ka woniri, haray miɗo lanndoo si tawa alaa e mooɗon. Haray hannde kadi en hewtii ka plateau ɗo, ko ma tintiɗen, yewtiden e faamondiren kadi. Ɓay kono woowiri non, hiɗon anndi asewe kala en fottay ɗo ko ɓe wiyata kon ka haala annasaara, samediije ɗen. Donc haray hannde kadi hiɗen wontidi e naalankoojo men kummaloojo. Ɗum ko honɗum woni ɗum ka haala Faransi, ko ɗum ɓe wiyata acteur comédien. Ɓay ɗen anndi ko ma tintiɗen e maɓɓe, yewtidanen ka émission Actu Comédie ɗo. Haray naa ka ɗuɗɗingol haala, en yahay yittiden e o comédienjo men kummaloojo. Min ko Ba Yacine mi wiyetee, artiste comédien. Parce que comédie on no welammi. En plus, en même temps électromécanicien, mais ko cinéma on ndo welatammi. Oui, miɗo jombi, miɗo mari ɓiɓɓe ɗiɗo. Voilà, c'est une longue histoire, mais je vais me détailler entre fii no faamiron. En fait, cinéma on, ko depuis mon no ko école, hari ɓe organisayno interclasse, prestation, oui, comique. Les gens m'ont, chaque fois qu'on kirɗayno kon ko école, ɓe choisissi lan. De là-bas, j'ai eu des relations avec des gens. Ah, no mi fuɗɗori ni winndugol film, yaa tawe e troupe ji yimɓe anndaa ɓen. Et dans ça, j'ai progressé petit à petit. Il y a eu un Sénégalais qui m'a appuyé. On ɗo woni sabu fuɗɗaade affaire cinéma. Voilà, on ɗo wallitina moƴƴa haa hannde si min njandi, ɓe gollidi e Balde. Voilà, maintenant, yaari non haa yehi yeeso. Ko non, o tigi yardi ko cinéma, en fait. Voilà, o bon, fayda, bo ko mo jokkondirɗaa yo, ko an on ɗon nanndata. O, dis-moi qui tu es, je te dirai qui je suis. Porte ko ɗum haali, min mi sikki. Voilà. Wo si en forgeant, on devient kadi forgeron. Voilà, haray on acci hakke français o wonde mi haalay. E wano Balde, par exemple, ɓe min minna mo bio, min kono minta mo bio. Il m'inspire beaucoup. Parce que filmji ko watta ko ngata no wonde comportement. Nara naata yalta waɗa objectif no tawata alda e sens quoi, en fait. On no mo inspire lan. Bon, on côté ɗon, min hannde min mi yaal ɗum. Menen financement film alaa, surtout menen ko amen Lagine ɗo. Koko sankuɗa yo wa'ata. Ko mi woni waɗande hoore an dépense o koy. Mi nodda yimɓe men, comédien men, men golla si men gayni. Mokka ɓe paasi ɓe hoota. Min ko min financande non hoore an. Ah, donc, ko ɗon ɗo waɗi yarde. O acca hakke miɗo muñi seeɗa. Hankin kara mi ɗaanori. Ke projet on futur on ko fowtagol law. Hara nde mi heɓata, nde miɗo heɓa 40 ans hara. Nafa ko mi wuri kon, heɓi ɓiɓɓe. Voilà, kono min nde ɗum affaire cinéma on. Hara ɓe haala e fiyan aduna lan fof, hara miɗo ɓuri aduna lan fof. Surtout noon Lagine. Min ko rêve am, hara mi ñaamay kaalis cinéma, hara mi yan. La famille am ɓen, juste, oti neeɓi haa fuɗɗaaki affaire cinéma on, arno waɗi pause. Voilà, arno waɗi pause ko nder cinéma. Mais mi ndaari, mi tawi, si miɗo ko nder oto, miɗo feƴƴude bo, an grand, an acciti, an acciti, an acciti. Mi ndaari, mi tawi, ɗum non ko wolla waɗde ko jaka, miɗo mari importance min jaka e cinéma on. Depuis nden ñande, mi analyse, 2 mois après, mi fuɗɗike cinéma on. Haray famille am ɓen suive non. Ko mon waɗde kon, c'est du jamais vu. Hakkunde ñalla. Min gooto e gooto. Fof no anndi ko min tun woni gooto. Donc, ko mi fuɗɗitike. E haray woni e plan B, fof piya. Haray ɓe ɓeyditor lan, miɗo jarni ɓe, yo min suivindir. Inchallah, haray miɗo ɓaawo maɓɓe. Kamɓe kay yo, parce que si ko ɗum ɗo ari alaa, jooni si ari, a taway ko bee o tigi haala, si fo inspira, fii yo fof anndu no men wuuriri, no men wondiri e menen hakkunde amen comédien on, e kono men sonjori non tout ça là. Vraiment émission mon o wela hakkunde ɓannami jooni. Ok, ɗa waawi innugol jama on yo continue abonagol ka chaîne Ama Champion. C'est très important. Ɗum ɗo ɗon, déjà ko ɗon mi adori. E Ko mi inni ɗon o chaîne ɗon no moƴƴi. A taway ko mo bee ko abonné no hiya. Ko woni feƴƴude ko anndu mo bee no wuuri. Hay si goɗɗo no nawni fof, on annde ko émission wata wolde yimɓe ɓen fof ko fewndi kon affaire men en artiste on. Haray ko ɗum. Voilà, en artay kadi ɓaa en nani ka o musiɗɗo men ɗo yewti kon, ko non haaniri. Ɓay hiɗen anndi comédien ɓe ɓen, ko maa ɓe wallite, wallaaɗo wo ko on foolata. Hiɗen anndi non kadi ɓe wi'ay wootur asanta sentere, mais si tawi oɗa waɗi korum, oɗa waɗi beɗum, oɗa waɗi meselal, ɓurtay ɗuuɗude. Mi sikki non ko ɓeydi njuuri e hoore njuuri, na fii yo welu ɗo, hiɗen anndi ko fii no ɗuuɗira. Donc, haray hiɗen anndi ko woowi, en wi'ay tun, haray question ji no woodi. Mais hiɗen anndi e semaine feƴƴuɗo on, ko gooto waawnoo gañagol. Ɗum ko o musiɗɗo men, mo wonɗon ndaarde ɗo, accee tintiɗen e makko ka image. Adde laɓi baaben ken tetten kulowil baalel baaben. Voilà, en anndi ko ɗo yaadi e mbuuña on, ko ɓe wonɓe France, inneteeɓe Moodi Ismaila Balde. Haray min salmini on, meɗen salmina famille on fof. Meɗen anndi ɓe elti ɗemngal maɓɓe ka haala Pulaar. E kadi non kadi e nga'al yaadoowo on e mbuuña, ko honɗum woni ko fewndi? E nga'al ko yo on wi'u, toti pepi keku keku pepi toti, toti pepi keku keku pepi toti. Voilà, kala waawɗo jembintingol lan min ma waɗirgol ɓuri ko mi waɗi kon, haray on ɗon kadi yaada e mbuuña. O numéro mo sutiɗon ɗo ka WhatsApp, on ƴettay vidéo ji ɗin naɓon ɗo, tintidon e Ama Champion. Abonnez-vous sur la chaîne Ama Champion pour plus de vidéos et no suiviron kadi Actu Comédie en e saayeji aroowo, inchallah, si tawi mo yo on muyi. Wassalam.